Segera jalankan mesin Partai Demokrat ini. Struktur sudah diresmikan secara langsung dan saya berharap kepada para pemimpin dan pengurus utama, baik di jajaran DPD dan khususnya para pengurus DPC yang baru saja dilantik, segera bangkitkan soliditas Partai Demokrat sampai dengan tingkat terbawah. Jalankan struktur ini dengan efektif untuk menjalankan strategi dan taktik memenangkan Partai Demokrat 2024. Siap semuanya? Ingat, kita punya target. Kita ingin 2024 menjadi titik balik dan titik kebangkitan Partai Demokrat, terutama di Nusa Tenggara Timur ini.